Ҫӗнӗ ҫул уявӗ умӗн вӑрман хуралҫисен ӗҫ уйрӑмах нумайланать. Иртнӗ эрнерен пуҫласа хӗллехи каникул вӗҫленичченех вӗсем лӑсӑллӑ йывӑҫсене сыхлаҫҫӗ, чӑрӑшсемпе хырсене касса вӑрмана сиен ан кӳччӗр тесе тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвакансене мӗнле яваплӑх кӗтет тата саккуна пӑсмасӑр уяв йывӑҫҫине ӑҫта тупма пулать? Кун пирки Оксана Верликова каласа кӑтартать. Аверкий Волков вӑрман хуралӗнче 30 ҫул ытла вӑй хурать. Юлашки 3 ҫул вара хунавсене пӑхса сыхласа тӑрать. Кунне вӑл машинпа 30 ытла ҫухрӑм парӑнтарать, ҫуран та чылай ҫӳрет. Ҫак кунсенче эпир унпа Йӑлӑма ҫитсе килтӗмӗр, йывӑҫсене пӑхса ҫаврӑнтӑмӑр. Кунта ҫамрӑк чӑрӑшсемпе хырсем чылай ӳсеҫҫӗ. Вӗсем миҫе ҫултине вӑрман хуралҫи пӗрре пӑхсах калама пултарать. Чӑрӑш вӑрман хӳттинче ӳсет. Тӗттӗмре малтантарах хытӑ, вот малтан хытӑ ӳсмест пӗр 40 ҫулччен ытти йывӑҫсем пек мар хытӑ ӳсмест. Ҫавӑнпа 40 ҫул хыҫҫӑн кӑна хытӑрах ӳсет вӑл. Кайрантарахпа ӳссе ҫитсен 40 ҫултан вара вӑйлӑрах кать. Вӑл вара тӗп йывӑҫ вӑрманта пулса тӑрать. 110 ҫулта ӳссе ҫитет. 170, 180 ҫултан ӳсме пӑрахать. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май вӑрманти лӑпсӑркка та капӑр лӑсӑллӑ йывӑҫсене касакансем ан пулччӑр тесе республикӑра Чӑрӑш 2022 операци пырать. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӑсӑлать. Паянхи куна пурӗ 20 ытла рейд ирттернӗ. Хальлӗхе саккуна пӑсакансене тытман. Ҫапах та чи хӗрӳ вӑхӑт умра темелле. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекторӗсем те ку ӗҫрен юлмаҫҫӗ. Вӗсем ҫул ҫинчи машинсене тӗрӗслеҫҫӗ, водительсене ятарлӑ памяткӑсем парса ӑнлантараҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк министерствин вӑрман инспекторӗсем декабрӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа шалти ӗҫсен сотрудникӗсемпе пӗрле, общественнӑллӑ инспекторсемпе пӗрле вӑрмансенче лӑсӑллӑ йывӑҫсем ӳсекен вырӑнсенче патрулировать тӑваҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра пирӗн пурӗ пӗрле 22 патруль ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Эпир халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Вӑрмансенче йывӑҫсем касма юраманнине каласах тӑратпӑр. Чӑрӑшсене ятарлӑ документ илмесӗр вӑрттӑн кассассӑн явап тытасси пирки ӑнлантаратпӑр. Палӑртмалла, чӑрӑш касакан браконьерсен шучӗ ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Пурте ҫутҫанталӑка упрама пуҫланӑ е ҫынсене штрафсем хӑратаҫҫӗ? Чӑрӑша вӑрттӑн кассан административлӑ кодекс тӑрӑх уйрӑм ҫынна 3 пинрен пуҫласа 4 пин таран штраф параҫҫӗ. Должноҫри ҫынсене вара 20 пинрен пуҫласа 40 пин таран штраф кӗтет. Фирмӑсемпе предприятисене 200 пинрен пуҫласа 300 пин таран штраф пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑрмана 5 пинрен ытла сиен кӳрсен уголовлӑ ӗҫ пуҫарса яма пултараҫҫӗ. 260 Уголовлӑ кодексӑн статйи тӑрӑх айӑпа кӗрекене 6 ҫул таран тӗрмене хупма пултараҫҫӗ. Тӗрӗслекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх вӑрмана тата хӑвӑра сиен кӳрес килмест пулсан чӗрӗ чӑрӑша ятарлӑ пасарсенче туянмалла. Унта Ҫӗнӗ ҫул йывӑҫҫисене документсемпе сутаҫҫӗ е лавккари искусствӑллипе те савӑнма пулать. Вӑл вара темиҫе ҫула ҫитет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.